Паян Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫуралнӑ кунӗ. Талӑкӗпе ӗҫлекен телеканал эфира тухнӑранпа паян ултӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта эпир тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултарнине те, ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннине те ҫирӗплетсе патӑмӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ шӑп ултӑ ҫул каялла юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче эфира тухрӗ. Унӑн историйӗ вара 2010-мӗш ҫултан пуҫланать. Ун чухне Чӑваш Ен наци радио йышӗнче патшалӑх органӗсен сайтӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ хыпарсене ҫутатса паракан тӑватӑ ҫынран тӑракан видеоушкӑн йӗркеленнӗ. Ҫулталӑк иртсен радиопа телевиденине пӗрлештерме йышӑннӑ. Ҫапла майпа кӗске вӑхӑтра наци библиотекин ҫӗнӗ ҫуртӗнче ятарлӑ пӳлӗмсемпе студи хатӗрленӗ. Ҫак вӑхӑтрах телевиденин пултарулӑх ушкӑнӗ, операторсемпе режиссерсем, редакторсемпе инженерсем, ҫавӑн пекех программистсем йӗркеленнӗ. Юпа уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче вунтӑхӑр сехет те 30 минутра пӗрремӗш хут республика сасси янӑраса кайрӗ. Хамӑр вӑйпа хатӗрленӗ кӑларӑм эфира тухрӗ. Паян та ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ, интереслӗ пулӑмсемпе паллаштарать. Унсӑр пуҫне халӗ 30 ытла кӑларӑм тӑтӑшах эфира тухать. Вӗсем тӗрлӗ темӑпа, тӗрлӗ ӳсӗмри куракансем валли. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем республика тулашне тухма пултарчӗҫ. Ҫак пуҫарӑва Чӑваш Енре пурӑнакансем кӑна мар, аякри регионсенчи йӑхташсем те чылай кӗтнӗ. Тӑван ҫӗршыва кайса килнӗ пекех туйӑнчӗ мана. Хам тӑван курнӑ пекех туйӑнчӗ. Халӗ хамӑр чӗлхе все равно ҫывӑх. Молодцы, что пирӗн ҫинчен манмастӑр эпир хоть чӑвашра пурӑнмастпӑр, все равно чӑваш чӗлхи, хамӑр чӗлхе лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ концертӗнче. Чӑваш наци телевидени халӗ эпир спутник урлӑ курма пултаратпӑр, интернетра кӑна мар. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Хаҫатра ҫырса пӗлтертӗмӗр ҫакӑн ҫинчен. Ҫынсем савӑннӑ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ, тарелкӑсем туянаҫҫӗ. Эпир те халь Хусанта, ытти хуласенче те хамӑр тӑван чӗлхепе наци телевиденине курма пултаратпӑр. Камера, микрофон, компьютер, ҫутӑ хатӗрӗсем. Телевиденире техника никӗсӗ ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри чи паха техника пирӗн патра. Пленка тата кассета ҫук халӗ. Йӑлтах хисеп шайӗнче. Ҫакӑ монтаж тӑвас тата сюжетсене эфира хатӗрлес ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Республикӑри патшалӑх тата халӑх театрӗсен спектаклӗсене, концертсене ҫырса илес енӗпе те ӗҫлет телекурав. Ҫапла майпа наци культурин ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатать. Кӗркунне ҫӗнӗ ҫимӗҫ вӑхӑчӗ. Куракансене ҫӗнӗ премьерӑсемпе савӑнтарма хатӗрленетпӗр. Вӗсемпе ҫитес вӑхӑтра паллашма май пур.